Тутулуга уонна тустууга тренерэ бу Байбал бэйэтэ Һылаҥҥа Һылантан төрүттээх уонна эппитэ кытта сэттэ сыллаата уонна хаалаабыта. Онон дьэ Байбалга өссө төгүл дохсун Дьэ бу бэрэбинэ араастаан хамсыыр, ону ити спортсмен бэйэтин тугун саҕалыыр эбит, кини саҕалыырыгар икки мүнүүтэ биэрэни бэриллэр, онон дьэ ол спокойно холкутук бэрэбинэтин ылан баран хаалыы ордо биирдэ кини туохтаабыта ааҕыллар. Дьэ киирдэ уонна барда. Дьэ Байбал күрэхтэһиини саҕалаата. Бу сүрдээх ыарахан бэрэбинэ. Олох сүүстэн таха, сүүстэн лаппа тахха айааннаах бэрэбинэ. Ону я бу көрөбү курдук Байбал уже төрдөн метрин илдьэ оҕуста. Дьэтин эргиэригэр олус кутталлаах буолуо, онон оҕолору олох чугаһатыман, судьуолар дьэ болҕомтолоох буолуоххутун наада. Бүөһүн миэтэрэ буолла. Дьэрити бэрэбинэтинэн күүскэ байар гиттэ, онно эргитэригэр хүрдээҕин тутта. Бэрэ барар барар ол 100 метр чугаһатар. 100 метр чугаһатан эрэр. Бэрэбинэ түмүкпүтүнэн балайма ыарахан бэрэбинэ Үчүгэй барда. 100 метр тииттэ. Уонна көрөгүтүк 100 метрини дьэн баран судьяларга көмөлөһөн уран кэбистэ. Павел Друзьянов көрдөрүүтэ ровно 100 метрэ. Түөртэ Владимир Федоров Ньурба. Бэлэмнэнэр Айхал Бүтээсэп үөһэ Блин, Владимир Федоров бараары бэлэмнэнэн турар. Анналарын эчэппэттэрин курдук футболкаларын иһигэр таҥас симэллэр. Ыарахан ыйааһыннаах бэрэбинэ анныларын баттаан икки булабылын арыый сымнаҕас буоллун диэннэр бу футболка иһигэр таҥас симэллэр. Владимир Федоров бу кытаачылартан хаамы улаханнар ыйааһыннаахтара. Онон онтон бэрэбинэ иһин ыраах дьара буолуо диэн абаҕалыыбын. Кини аҥардас сорох дьоннор өйдүүллэр, мас тардыһааччыны курдук өйдүүллэр. Ол оннук буолбатах Степан Павлович бу төрүттээбит киһи Степан Алексеев мас тардыһыытыгар республика комиссия чемпионер, докторлар чемпион буоллаҕына кини хапсаҕайга атах оонньуутугар онтон аты көрүллэргэ эмиэ чемпион буолар. Онон билигин дьэ иккис күрэхтэһэ сезонугар абыт. Чемпион Владимир Федоров Ньурба. Бэлэмнэнэр Айхал Бүтээсэп Үөһэ Браво быһыытынан 2 мүнүүтэ иһигэр көтөҕөн ылан баран дьэ бу линияттан таҕыстаҕына биирдэ эрэ ааҕыллар эбит. 2 мүнүүтэ иһигэр линияттан успедаан тахпатаҕына быраабыла быһыытынан илдьибэтэҕинэн ааҕыллар уонна результата нул. Аҕыс көрүҥ түмүгүнэн иккис миэстэҕэ иһэр Айхал Бүтээсэп 24 очколаах. Дьэ, көтөҕөн ылла. Уонна барда дьэ. Владимир Федоров. 115 килояннаах бэрэбинэн ити көрөккүтүк саннын үрдүгэр спокойно быраҕаттаан көннөрөр. 30 метр буолла. 115 метрини 4 метрэҕэ улаханнык ыарахаппакка тиэртэ Владимир Федоров. Эргиирин бэтишиэдэ хоккутук эргийдэ. Аны бэрэбинэн өһүгэмаан күүскэ бай эргиттахха киһи көхсө эргиллэн хаалааччы. Николаев бэрэбинэни 300 метр айдан турар. Ол бэрэбинэ яна арыйда маннаар чэпчэки быһыылаах этэ. Ол гаммарын Любомир Николаев бэйэтэ уһулуччу тулуурдааҕын, кыахтааҕын көрдөрбүтэ. 90 метрин ааста. Габриэль Владимир Федоров Ол былаахтаах 100 метрға тиийдэ. 100 метріне Герман сирги билин дальше барыахтаах. Маны эргиэргэ эмиэ эмиэ ыарахан оҕус. Бөрө 100 метртэн тахханы барда. 120 метр буолан эрэр. 120 метр буолла Владимир Федоровке. 130 метрэ тиийдэ. 130 метрэ тиийдэ. 104 метрини ааста. 104 метрэ. Антах тиийэн эргийдэҕинэ 105 метр буолар. Өссө даҕаны барар, барар кыахтаах. Владимир Федоровтан олохтулуур, дьулуур, олох туох баар барын, туох баарын барытын биэриэхтээх. Тоҕус томтор күрэх хаамай бүтэһик көрүҥэ. Ньыгынан билиэн дьэ. Айхал Бүтээсэп кинигэниттэн Туох баар кыахтарынан олоор акыллы барыахтаахтар. Кэнниттэн Айхал Бүтээсэп барыахтаах диэн этэллэр ону дьэ. Уолаттар үрдээх ыарахан ыйааһына олох ынырыктык тулуйан илдьэ бараллар. Дьарда характер баран эрэр, характер үлэтэ баран эрэр. 190. 190 метрэ, 200 метрэ тиийэн кэллэ. Өссө даҕаны барыр туруктаах курдук. Бөрө 200 метрини эргийдэ. Өссө баран иһэр. Бөрө ол ыарахаппыта көстөр огомман дьэ туох баар тулуурун киллэрэн 210 метрини барда. Оксан сүүрдэ. 220 метрин ааста. Олох сүүрүүнэн баран эрэр курдук. 230 метр. Оо, олох даҕаны киһибит сүүрэн баран барда, олох даҕаны кэнникитигэр. 200 Истэн баран Боҕулуор 100 метр барда. 205 метр. 205 метр курдук буолла. 205 метрини барда. Владимир Федоров. 205 метрини кырдык тиийбэтэ онон сантиметр билин аалдыр буолуо. Айхал Бүлтээсэп күрэхтиини салгыаҕа. Дьэ Владимир Федоров күрэхтиитин түмүктээтэ. Ардынан Мелехин Саха бухатыырын Владимир Федоров Нурбалуыттан Владимир Федоров биһиннибитигэр Эстербас Хапсайдан тустуу күрэхтэрин кыайда. Дьэрэ Айхал бүттээсэ бараары дьэ бэлэмнэнэн турар эмиэ дьэ. Тэрийии бөҕөтө буолан эрэллэр. Маһа эргиттилэр Денис Заволоскай ыарахан өттүн анараа өттүгэр бытты арыы иһинигэр сөттө иннин диэки буолла. Айхан Бүлтээсэп арыы атыннык көтөҕөр буолла. Эрдэтээҥи спортсменнар мас арыы чэпчэки өттүттэн көтөҕөн бараннар аныларын ууран барбыттара. Денис Заволоскай көтөйүүтүнэн бу маһы эргитэн биэрдилэр. Онон маспыт төрдө бөттүгэр сытар бэйэтин өттүгэр уонна дьэ бу төбөтө бэйэтин диэки Нөрэ, Айхал Бүлтээсэп билиҥҥитэ иккис миэстэ иһэр. Бэрэбинэтин бэрт үчүгэйдик көтөҕөн ылла. Дьэ уонна барда. Билиҥҥитэ бэрт үчүгэйдик иһэр. Маһаны арыы иннин өттүн арыы аллара тутан баран дьэ бэрт үчүгэйдик хааман иһэр. 30 метрин ааста. Чордонча метрини бастакы анараа эргииргэ тиийдэҕинэ 5 метр буолар. Билиҥҥитэ хокко оҕустук сылдьар. Эргийэн Дьэрэ, 5 метрэ. Эргийдэ. Денис Заволоскай дьэ бу тренер тренера Дьэрэ бүтүрүйэн ылла. Бүтүрүйэн ылла. Сиббит арыы тоҕус. Арыы кара арыы кыраабыт курдук эбит. Дьэрэ бэрэбинэ бэйэтин дьыалатын оҥоро айдьар. Владимир Федоров мааны. Үрдээх ыарахан ыйааннан уолу олох баттыы атыыр дигорокку курдук ыарахан. Сүүһэ диэтэ маан Павел Друзьянов олох Денис Заволоска олох бэйэтэ көтөҕөн иһэ курдук иҥнэри барда. Дөрө 100 метрин ааста. Фабрикта сөп. Инние кэнниэ дьэ төттөрү даары хаамытылыр. Уже сылайан баран уол салгыннар. Сиббит олурда барыллардаах онон Дьэрэ көрөйбүт курдук. Бэриминнэх хаамарга мэһэйдэ ыарахан. Дьэ. Дьэрэ билиэн мээрийдиэхтэрэ. Сүүсүбэттэн тахсан метр буолла. Сүүс Айха Бүлтээсэп тоҕус көрүҥүн дьэ барытын түмүктээн. Аҕыс метртэн аарда иэн көрөбүт. Анньан аһатар. 128 метрэ 4 сантиметр. Айхал Бүлтээсэп дьэ тоҕус томтор күрэхтэһии тохсус көрүҥүн бэрэбинэни дьиэни түмүктээтэ. Уонна дьэ билигин атын спортсменнары кэтэһэр. Мааҥы балаһыанньанан аҕыс көрүҥ түмүгүнэн иккис миэстэ этэ. Дьэрэ Айсен Семенов бараары турар. Дьоно спортсментан ыйыталлар, хайда уудураҕыный? Төрдүн төбөтүн хайа диэки гыннараан диэн ыйыталлар. Ону спортсмен бэйэтэ талбытынан иннигэр өттүн бэйэтин диэки ылла, талла. Аны судьуйалар дьэ бу аҕалан уурдулар. Дьэрэ, Айсен Семенов Өлөөн улууһа бүтэһик тохсус көрүҥүр бэрэбинэтин көтөҕүүтүн аҕалаата. Бириэмэни баттаатылар. Икки мүнүүтэ иһигэр дьэ бу линияны ааһа охсон бардаҕына биирдэ ааҕыллар. Икки мүнүүтэ иһигэр кыайан тахсыбатаҕына результаттар нуу буолуохтаах. Правила быһыытынан. Дьэ, бэрэбинэтин Уҥуоҕунан арыы соперниктарыттан арыы намыһаххынан баран дьэ быччыҥ киппэ оҕус быччыннардаах Айсен Семенов дьэ бу иннин хоту бэрт үчүгэйдик билиҥҥитэ хааман иһэр. Так, Айсен Семенов барда икки көрүҥҥэ спорт маастара Айсен Семенов барда. Бары билэргэ курдук кини бэйэтэ Өлөөн улууһуттан төрүттээх мас тардыһыытыгар уонна хапсаҕайга Саха Республикатын спордун маастара. Биэс метрдэн тиийдэ, билин тиийэн дьэ эргийиэхтээх. Онон дьэ хоту дойду хоһуун уолугар Өлөөнтөн төрүттээх Айсен Семеновка Чурапчылаттан итии истиҥ эҕэрдэ! Үчүгэй! Билиҥҥитэ эрэ хараачый, маан айхал бүтээсиптэн Өлөөн улууһун дьоно-сэргэтэ төһө даҕаны аҕыйах 4000 буолла кинилэр биһиэхэҕэ спорт эйгэтигэр үрдээх элбэх спортсменнары биэрэн тураллар. Убайдыы бырааттыы Христофоровтар международный класстаах спорт маастардара, Хебескович чемпионнара уонна призердара буолаллар. Өрө 100 метрэ лаппа чугаһаата. Билин аны эргиэн баран өссө барыахтаах. Дьэрэ 100 метрэ буолла. Аны билин эргиэн баран өссө барыаҕа. Билиҥҥитэ эрэ хара үчүгэй курдук. Даҕаны өссө баран барар кыах баар. 105 метрини 105 метрини Федорова я кэрдэбин дьэр. Иддер кыахтаах. Хааман иһэр. Билиҥҥитэ бэчэччикитик иһэр. Көрдөхөҥ Яра Айсен Семенов 130 метрини барда. Намыһаххынан баран дьэ олох. Кини билигин Владимир Федоровы кыайан инники таҕыстаҕына эмиэ турнирнай балаһыанньа эмиэ интэриэһинэй эргиирдэрэ оҥоруон сөп. Онон дьэ бу барыта хас биирдии миэстэһин киирсии сүрдээх улахан суолталаах уонна турнирнай балаһыанньаҕа араас уларытыылары киллэриилээх буолар. Билин даҕаны Дэрэ 105 метрэ. 105 метрин ааста уонна билин даҕаны илдьэр кыахтаан көрдөрөр. Эрэ қара наһаа ыгыстыбатаҕына көрдөххүнэ хаамара 270 метр буолла. 170 метр буолла. 170 метр буолла. Өрө баран иһэр мана секундаан уола бу аттыгар сөбөлүү иһэр. Хайдах туох буолуохтааҕын билиҥҥитэ хааман иһэр олох үчүгэйдик иһэр. 200 метрэ лаппа чугаһаата. Билигин кэлэн дьэ 200 метринэн эргийэн баран өссө да барар кыахтаах мин көрдөхпүнэ Өрө Айсен Семенов олох кыахтааҕын көрдөрөн дьэ эргийдэ. Өрө 200 метртэн ары барда. 200 бэйэни бардаҕына Владимир Федоров результатын куоһарар. Онон билиҥҥи көрдөххө дьэ өйдөөх чэпчэкитик иһэр. 200 метрини Аһырды баран иһэр. Чурапчы иһигэр уотугар хайаан мен бу Эргиэн баран дьаны Бөрөмүнө көтөҕүлгө чемпионнаахтаахпын диэн ааттаах уоллаа кэлэн турар. Астаҕана дьэ. Я эккэрэлэн иһэр киһиэхэ үчүгэй. Федора Беретатын аһарар. Дьонна сиэртэн өтүк улаханнык көтөҕөр киһи суох буолуо. Айсен баран. Дөрө, Айсен Семенов дьэ Грителлэр ыытан-хаатаан эрэллэр, онон дьэ Айсен Семенов эргиэр кахтанна, дьэрэ. Дьэ дьэ эргийдэ. Дьэ уонна Айсен Семенов аһары барда Владимир Федоров результатын уонна дьэ. О, молодец. Айсен Семенов! Өлөн улуһа. Айсен Семенов Мас иччитигэр хаамыраҕы илдьэн билиҥҥитэ бастыҥ көтөрүлээх. Аҕыс метр курдук. Билигин биллэриэхтэрэ чопчу тугун этиэхтэрэ. Билигин худьола сотору ааҕан бараннар этиэхтэрэ Айсен Семенов билиҥҥитэ бэрэбинэ дьиитигэр хаамыраҕы илдьэн бастыҥ көтөрүлээх иһэр. Уҥуоҕунан арыы атыттартан кыра гынан дьэ күүс суох дьэ элбэх эбит. Онон дьэ ону дакаастаан 253 метрэ 60 сантиметр. Айсен Семенов результата билиҥҥитэ бастыҥ көрдөрүү. Дьэ уоса түмүгүн дьэ оскуолаларын ааҕа сылдьаллар, ону та уоса түмүккэ иккис миэстэ таҕыстым дуйан секундааныттан ыйытта. Онуттан иккис буоллубут диэн эттэ. Дьэ аны билигин Владислав Кузьмин Чурапчы улууһуттан. Дьэ бу төрт киһи көтөҕөн аҕалар бэрэбинэтин судьялар бу төрт киһи аҕалар бэрэбинэтин бу оҕотохтуу биирдии киһи илдьэллэр. Ол гынан дьэ бу Владислав Кузьмин яһааннарынан хаама кыра яһааннаахтара, онон дьэ бэрэбинэ сүрдээх ыараханнарын көрсөрө буолуо. Ол гыммат иһин бэйэтин кыаҕын билинэн киирбит спортсмен буолуохтаах. Онон төһөн төһөнү кыайарынан иччиэҕэ диэн. Күрэхтэһии главный судьята Яков Павлович Оконешников Дыгын күрэҕэр таас көтөҕүүтүгэр 400 таха метрини илдьэн рекордсмен буолан турардаах. Хас метрдэй? Точно 400 хас метрдэй? Таас көтө 407 метрини илдьэн дьэ Яков Павлович устудьуоннуу илдьэн тоҕуон хах. 96 ыллааха дьэ Япу Чурапчытааҕы филиалыгар дьэ үөрэнэ сылдьан устудьуоннуу сылдьан кэмҥэ дьэ сүрдээх күүһүн уоҕун көрдөрөн Владислав Кузьмин дьэ ыйааһыны кыра, онон бу киниэхэ өйдөөх ыарахан бэрэбинэ. Мааҕын Айхал бүттээсэбитэ ду бастакы Павел Федоров ааманы көтөҕүүтүгэр эмиэ маһын түһэрэн турардаах. Ол гынан дьэ Үс хас сылынан дьэ баарын билгэлэнэ буолуо. Манна 2 мүнүүтэ бириэмэлээх этэ. Онтугуту дьэ успейдаан тахыбатаҕына Данил Седаевич бириэмэни көрөн турар. Уонна Владислав Кузьмин кыайан өйдүбэт буоллум диэн аккаастанна. Дьэ өйдөнө даҕаны ыйааһынна хаама кыра ыйааһыннаахтара. Онон дьэ билигин Бүттэ бата. Дьэ бэрэбинэ көтөҕүүтэ бүттэ. Билигин дьэ сотору кэминэн уоса түмүгэ таарыахтара.